kum zaala ku ku zaala Naawuni chɛ zaala mi ku chɛ zaala Aba Moshi chinchini be daani a bi nyɛ dina Sarigi be daani a bi nyɛ dina Wɔbigu be daani a bi nyɛli Kpakpaŋ kubu n-nyɛ a takahi Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu Wumbimbirili sanzali bi kurili A kukola kɔbigu ku niŋ shɛli A piɛmala kɔbigu ni zani soli A daaniya yɛn dila nyiniya A nia biɛri yɛn dila koo Wahala tɔbu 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 m-bɔŋɔ Lansa Moshi alaafee ka n boli ya maa n boli ya mi ni n ti zaŋ kpakpaŋ n wuhiya domi Yi nyɛ o ni kpɛna yili ŋɔ zuŋɔ daba ayi. Yi mi bi mi o ni nyɛ so. Di zuɣu ka m boli ya, nyin Moshe, nyin mi ka n bɔri ni n yɛli, dama nyin n-nyɛ tooni n-zaŋ lansa pa. Ŋun na nyɛla bia ka ti yɛn wubisi o. M mini ya zaa yɛn laɣim wubisi o, to di zuɣu ka m boli ya ni n ti yɛli ya, A yi duɣi daba ayi, nyini n-su duu ŋɔ. Dansa duɣi daba ayi ka su duu ŋɔ, amaa o gba sula duu maa, amaa ka yi ni su li shɛm maa, o yɛn su li. Dinzuɣu ka m boli ya ni n ti yɛli ya. Ni sɔŋ ka ti wubisi o. Yi mi zaɣ yino kam duɣili dali, kpakpaŋ yɛn sɔŋ ya mi ka yi duɣi. Yi wumya? Dinzuɣu ni boli ya shɛli zuɣu m-bala. Wula? Di nyɛ shɛli nyin yɛli ma. Kpakpaŋ kubu n-nyɛ a takahi, Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu, Wumbimbirili sanzali bi kuri li. To, di ŋuna, yi gba ni tooi chaŋ ti tum tuma. A daaniya yɛn dila nyiniya, a nia biɛri yɛn dila koo. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ, eei wahala tɔbu, ŋun lee jɛndi lo tɔbu ŋɔ. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ, eei wahala tɔbu, ŋun lee yɛn wahala tɔbu, tɔbu, Tɔbu m-bɔŋɔ eei waara tɔbu ŋun lee jɛndi lo tɔbu ŋɔ waara tɔbu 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 m-bɔŋɔ eei waara tɔbu ŋun lee yɛn di nasara waara tɔbu. Kpam kpaa niŋ buɣim ni bee karanʒini n-kpaa niŋ buɣim ni ŋɔ. A yi kpaai kpam niŋ ka kpaai karanʒini niŋ buɣim maa di zaa di bee n-di n-lu. Ti ni sɔɣiri shɛba piɛri sima yuŋ maa, bɛ puhi ti a niŋ wula ni? Bi so ni daa ku yɛri maa, ti ni ku yɛri bi so yɛtɔɣa. N-yaba, bɛ kulisi bia maa na ti ti n yidana. Yuŋ la, bɛ sa kulisi bia maa na nti ti n yidana. N-yaba, ka daa tɛhi a suhu ni ni bia maa doo yili ka o kunna ni o ti ʒini bee o kunna m-mani mooshi tuhibu. O yɛn ʒinila doo yili bee mani ka o yɛn tuhi ŋɔ? N ko m-be yiŋɔ ka mali yidana, ti paɣiba la n-nyɛ ti. Bibila ŋɔ o na saɣila doo yili kuli ʒini. To, Kpɛbu na ka n kpɛhi maa. Ka m mi yɛli ya, ya man mooi yi di vi, n-yaba man vi ni so a vi. M mi yi nya yɛlli, man yɛlli din so a dini. Di kpɛbu na ka n kpɛhi a na maa. Bia maa o na saɣi di o yili kundi, ka bo kulisibu na ka yi gbaar o tiri doo, ka bi nya do so yi yɛn gbaag o ti ka ti gbaag o n-ti lan man yi dama. Mani ka yɛn dihi vi ya ŋɔ nima. Yɛl shɛli a ni tahi ŋɔ na ŋuni yaa di bi sɔɣi ma. Dali zaa milli m-bala ka n lee yula soli n-yuli je. Ka n ku mi ni dooli n-nyɛ li, a ni kpɛna. Di zuɣu yaa maa pun yɛli li ni nyin vi dina n-ti so n dini. To a yɛn di li balle di ti so n dini. Yɛn tiŋsami ka a kuli ti be kam maa ni. A wumiya? A wumiya? Dagbaŋ saha tinim bi lahi yuun tuuri so. Dabiɛm bi mali ti. Di zuɣu yɛn tiŋsami ka a kuli ka bia maa ŋun maŋmaŋ ti nya a ka baŋ ni bɛ yi ti kaani bintula bɛ yihiri buɣim di nuu. A wumiya? Chaŋ a suhu ʒiya. Di chaŋ ti beni ka a fabilira. Sinangbe mina mingbe yisiya doli mo shib kuli. Sinangbe mina mingbe yisi doli mo shib kuli. Sinangbe mina mingbe yisiya doli mo shib kuli. Moshi biɛ naba. Kuliga yɛm yi ti kaani bini tula bɛ yihirila buɣim din nuu n bɔri ni a kuli ti gbahirila wɔbiri zaɣ nɛma n kuli ti gbahirila jɛŋgbuna zaɣ nɛma n kuli ti kulila bunsi Waɣa maa valim ba. Daadam ŋuna a ti tuhi soli o lɛbbu. Zaŋ o ti kpuɣi o. Kulima. Nyɛba ni labi na. Yin na bɛ soli. Di pa tinim bɔŋɔ nima Dagbaŋ zaa. Ya ka yi yɛli? A ti bi nya gombihi mani bi nya maa. A ti bi nya gombihi man ʒaamani mani bi nya maa. N yaba. N yaba. Wumna. N yaba. Kuliba. Ni kuli. Di bi chɛbisira. Di zo dabiɛm. Wara tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wara tɔbu, ŋun lee jɛndi lo tɔbu ŋɔ. Wara tɔbu, tɔbu, N ya yiɣiya tɔbu m-bɔŋɔ eei ni n wara di tɔbu, kpukpaliga ŋun lee yɛn ka ti di ʒe bi zaŋ bini ti ba nasara. ka n sheena. Wara tɔbu, tɔbu, Buŋ tɔbu biɛri zuɣu ka Naawuni mini o yila n ka paɣa ka bia. ŋun lee jɛndi lo tɔbu ŋɔ. Ka bia maani ŋɔ ti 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 Naawuni ti kum nini. zaala ku ku zaala Naawuni chɛ zaala mi ku chɛ zaala Aba Moshi yɛn di nasara Waara tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ Hoi! Waara tɔbu Moshi! Hei! N daa yɛn m bɔri ni m baŋ tɔbu shɛli ti ni yɛn tuhi maa di paai ma di paai ma wula di paai ma hoi hmm N kuli shimi ka bia ti ŋmɛ kpɛma na m ma yaa n ka lɛbili fun ŋɔ. Man yɛli kai. Zaɣ bɔ n-nyɛ o? Di sabili ŋɔ. O mini a ta palli ŋɔ tatabo. Zaa. Hey! Daa ni ni maa di nya ŋuni m-bala. Wai! Man yɛli bia ŋɔ libigiri shɛli a libigi ma ŋɔ maa. N naan tum tuma zuŋɔ. Moshi naan tum tuma a nyaaŋa. O kana ti tɔɣisiri ma la kalimbaan yɛtɔɣa. Man yɛli, Wai! Bia ŋɔ a noli na zaa bihim pam. Chaŋ ka duu ka yina. Ka n yina m-bi lan paag o. Man yɛli, Wai! Bia ŋɔ man tuhirila a banim taba. Ban gari a banim ni a manima, a ya paɣanim sa, ee, taba ban ka n tuhira. Ka di nyɛ bibilifu ŋɔ, a pɔri pam. Ka n kpe duu yina, m bi lan paag o. Wai! Biɛri wum ma, biɛri wum ma, n di yɛn ku o mi, n naan ku o libiga, n naan ku bia maa libiga Moshi. A di naan ku libigi ma. Hei! Di naan ku libigi ma. Bia maa mali karimbaani. Di laa m-bala, biɛla n-na bala. Wa! Biɛla n-na bala di pu duu. A yɛli bia maa ŋuni yaa? M bi mi yɛn kaman n ni lihiri o maa n na bi mi ni yɛn zaŋ o kpɛhi luɣ shɛli polo. N na bi mi ni yɛn zaŋ o kpɛhi luɣ shɛli polo. A nya bia maa yaa? Nyama. Lansa! Ni ŋun bala? Bɔɣa bari kpe. Ni ŋɔya bala? Bɔɣa bari kpe. Bɛ tim ma mi na. Ŋɔya ti ma na. Ku gbubila bɛ tim ma mi na. Ya ŋɔya ti ma na. Di lan bɔhi ma lala. Ya ŋɔya ti ma na. Yaa di lan bɔhi ma lala, gbubila bɛ tim ma mi na yee. Wula? Lansa. Eh? Moshi, chinchini be daani, a bi nya dina. Sarigi be daani, a bi nya dina. Bɔbigu be daani, a bi nya li. Pakpaŋ kubu n-nyɛ a takahi. Naawuni bi yɛli ka salinim. Hey nyini, yaa yina. Nyini ka n bɔhiri maa, ya yaa yina. A ŋun daa. Nyini, nyini m-bɔhi ma lala sheeje bɔhigu maa. Nyini m-bɔhi ma lala karimbaan bɔhigu maa. A piriba yiŋ ka n yina, a yab paɣa yiŋ ka n yina. Sheeje n-nyɛ a. A nini kpeesi maa di zani tariga. Amaa bia ŋɔ maa yaa bia shino ŋun kpe daa ni paai chinchini. Bɛ kpaɣi na ti pahi n zuɣu dooyili bi wuhi ma yi ni chani shɛli polo nyin puɣisim ma. Amaa o daa bi niŋ paagi a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, man ti o la chiyaama. A yi tilindi ma, a ni nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Amaa bia ŋɔ maa yaa. Nyini mali shili ma bi piri a la yomayoma ka a labirina m-bɔhiri a maliŋ yɛla. Zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni n nyɛ ninvuɣ so ni yihi m maŋ biɛlifu ti a, ka a baŋ ni n nyɛ ninvuɣ so. Pakpaŋ. N chɛmi ka a baŋ ni Bakpaŋ, yaa yina duu maa ka a yina eh? Bɔ a kpe duu maa puuni eh? Wuntaŋ ni lu ŋ-ŋɔ nyini yɛn mali buɣim duɣi ka bɔ a gba dinni A bi duɣira, a duɣirimi sɔŋdi ti. A mi mi ni zaŋ o mani n-duɣira. Mali m buɣim duɣira ka yina ti sɔŋ ka a chani ti wɔhigu tɔ duu ni o kpɛna ti gabi o. Tɔ a nyɛla pumpɔŋɔ bihi n pili ni shɛm nyin kpeesi ka a pun pili maa. Nyin kpeesi. Mani ŋɔ maa yi bi zaba nyuli nyin ku tooi zabi ma nyuli. Maa mi zaba. Bɔ yi be shɛm maa? Bɛ boli yi bala. A yi yɛli zuŋɔ gba zabi ŋun kani. Boo. A mi ni sɔŋ o mani duɣira, a mi duɣirimi sɔŋdi ti a bi duɣira. Kaman bɛ duu ka yi o mali buɣim, man yila o kani, kaman gbamdaa ŋɔ ni mali buɣim, ka o ti yila m baaba kani duu. A yi fabili zuŋɔ ka bɛ ni eei tiŋgbani yaan ka a kpi, ka a yɛli zuŋɔ ka gbanzabi kani ni wula? Ka wula ka ti bɛ yɛn niŋ? Wula ka ti bɛ yɛn niŋ? N yɛla mi saha shɛli kam n yɛri yɛltɔɣa a bi mi a ni yɛli shɛm. A bi mi a ni yɛli shɛm, n yihi a nuu dinni ni wula? A ka yɛn yɛli shɛm, to nyin fama. Nyin ŋuna tiŋgbani maa ni ka a ti bala. Sunsuuni yi ka a suhu ni, sunsuuni be maa suhu ni. Moshi. Sunsuuni yi ka a suhu ni, sunsuuni be maa suhu ni. Moshi. Ni wula? Wula ya kɔri ka a biɛla la? Waɣa m-be. Nyin ku ku chaɣ dundɔŋ ŋɔ maa. N ku chaɣ dundɔŋ ŋɔ maa, a ni kana maa, a nyɛla ni niŋ buɣim duu yili ŋɔ. Chaɣ dundɔŋ ŋɔ bahi ka ti zaa Bee n zaŋla guŋgona, n zaŋla guŋgona ti mɛri gindi yili ŋɔ. Ka n tum tu shɛli maa, tuma ka a tum. Tuma ka n tum. Ni wula ka a be shɛm maa, do ti ŋmari n-nya a saha shɛli kam n yɛra, Man mini so daa shini ku mali yɛtɔɣa yili ŋɔ, ka a kana nti deei yɛmaŋli tiba bee nti pahi n zuɣu. Man pa nirilim, dini n-ku yina pani ka a nyari li. Bibilifu ŋɔ na nyɛ ŋuni? O nyɛ ŋuni? Ŋun bɔŋɔ. Ka bɔ niŋ? O na nyɛ ŋuni? Ka o nya nyɛ ŋuni? O ba yiŋ bɔŋɔ. N daa be a ni Ka o yi daa yili ko a mi ŋula yɛn wumsi o? A mi n bɔri bihi ni wumsi ma n chaŋ kpibisi ya ti pii bia na ti wumsi ŋuni? N wumsi ŋuni? N wumsi ŋuni? A ku yɛli sɔŋɔ ka di zaya ni ee a malila hali. Wui! Wai! Wai! Ŋun ʒi man ka a yɛra? A ka wula ka a yɛn niŋ yɛli? Wula ka a yɛn niŋ yɛli? Ka o bini o o o nɛma din duu maa ni ka o yɛn chɛ ti kpuɣi ŋun ni kpuɣi. A o chɛ ti kpuɣi ka yɛlila shɛli. Wai! N gbali. Lihima a niŋ a kpee maa shɛm. Ŋun bɔ ŋuna ŋuni m-bo ti o maŋ. M bo ti o maŋ wula? O pun yurila kpee kpi. Wula? A bi maa nyaŋya pam. Oh. Ŋun bini lee nyaŋ? Mo shɛma ka a ni bini maa nyaŋ ya? Ka wula ka a ni yɛla? Wula ka a ni yɛla? Di ko yɛli ni bimbɔri chɛ ka di ko yɛli ni bimbɔri chɛ. Wui! Wai! Wai! Ni wula? Kpakpaŋ pahi n sɔŋɔ. Cham ti sɔŋɔ ka yi zuɣu yaa. Chaŋ kana gbaai di karigu. Isima. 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 A yi zaŋ ma ti o di ku chaɣ kpaabu. Wala tobu, tobu, tobu bongo, eh, wala tobu, mule jandi lotongo. Wala tobu, tobu, tobu bongo, eh, wala tobu, mule yendi nasara. Wala tobu, tobu, tobu bongo, eh, wala tobu, mule jandi lotongo. Na unkumzala kukuzala na unchezala mi kuchezala abamushi chinchin bedani abinyedina sargi bedani abinyedina wobugu bedani. Ya shee mini o zaa kana ka ti deei dama Dagbaŋ kpamiya ni yi tuhiri tɔbu yi bi sɔɣiri tab tɔbu chini. Pumpɔŋɔ yɛla maa di kamina ti deei nir ni yi du kpukpaliga n-yɛn lu ka lan tom lu biligi ni. To biligi ni, ɛhɛn, biligi ni kaman lu n-ʒiya ŋɔ maa. Lala n-nyɛ li. Ka pa yinim niŋ ŋɔ yuli ka n kpe. To di zona ti kpe a yuli ka n zona ti kpe a. Ka o gba mi kahi kuna ni shee o gba tuhi tɔbu maa sɔŋ ma. Tɔ! Di nyɛla ŋuna di viɛla, di viɛla. Maa gba di nyɛ ti ni tuhi ti paai shɛm, bɛ ti mi na bi che. Di zuɣu o gba yɛn niŋ sɔŋ ti ma ti paɣiya. Yɛwa man mi ni ku bɔri shɛm, mari pudu n yidana maa ka n bɔri ni o labi o yaannim sani. Daliri shɛli din mi chɛ ka n bɔri li maa, ti mini ŋun ku tuhiri ŋɔ zuɣu, bia ŋɔ ka n yɛri ŋɔ, ma doo ŋɔ zuɣu ka o be yili maa ni maa, o be ti yiŋ maa, ka doo maa yi lab o yaannim sani, o ni tooi lan beni? Man zuɣu ka o lee yɛn be yili maa ni maa bee n daamiliya ŋɔ zuɣu? Jɛma ka a yɛli maa. Yɛba. M mali puduu. Di ko n-ka woliwoli ha. Tɔ. Ni tɔɣisi zali ni nyin kahimbu. Pam. Di ka woliwoli. Yawa yawa eh Aduwa eh yawa eh yawa Zomna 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 zomna. Ni jɛŋkum piɛlli, mani Moshi yɛn taali mi. A tooi niŋ li. A tooi niŋ li. Kuliba. Ti bukata mali ŋɔ. Ti bukata mali maa. Ŋubili yiri ka tiri bahi yoli. Niri ka naabu. Ni shiri ka naabu. Aba Moshi, chinchini be daani, a bi nya dina. Ŋɔ tiŋgbana ni zani ti nyaaŋa. Ka dundɔŋ maa zaa be o ni gbihira. Kpakpaŋ ŋmani tuna yɛrigu kpakpaŋ m paɣiya pam. A kpaŋ a maŋ pam ni a ni kana ni a ti nya n daalaafee maa. M paɣiya pam. ka paɣi. Naa n-wum n noli ŋɔ. A wumda? A nya buɣim kpilli shɛli a ni gbibi a nuu ni maa, ka di nyɔhira ka a niŋ suhukpeeni ka gbibi li maa. M paɣiya, m paɣiya, n daa bi mi ni n ni zaŋ li gbibila a ni saɣi n gbibi li. A gbaaya bɛ. Nyama, a tab maa ni yiɣisi zani ni bɛ chum tuuta shɛli maa, bɛ birimi, bɛ ku chɛ. Ya bi birimi, mɔɣu ni vali di zaa. Wahala yoli ka bɛ diri maa. Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka yɛli ni kpɛm ku be yiŋa ka kpee bu saa. Pakpaŋ, yiɣisima! Yiɣisi kuli! A tab maa yiɣisimi zani bɛ naba ayi zuɣu ni bɛ tum a yidana maa chuuta. N zaŋ bindirigu ti ni ka a tum tuun shɛŋa tum ŋɔ. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee chandi lɔtɔbu ŋɔ. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee yɛn di nasara. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee chandi lɔtɔbu ŋɔ. Naawuni kum zaala ku ku zaala. Naawuni chɛ zaala mi ku chɛ zaala. A ba moshi, chinchini be daa ni, a bi nya dina. Sarigi be daa ni, a bi nya dina. Wɔbigu be daa ni, a bi nya li. Kpakpaŋ kubu n-nyɛ a takai. Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu. Kukola kɔbigu ku niŋ shɛli, a piɛmala kɔbigu ni zani soli. A daaniya yɛn A ni dila tuhi tum shɛli maa, nyiniya. di viɛla. A nia biɛri yɛn dila To zuŋɔ kum ka n yɛn be maa. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ.